Chona, kuri gela tumi. Bhante gi de achona, pindo soron diya de rongya. Bhut din age kora, ekkua roat ekkua punnoboti mela elo. Jente punnoboti, sente proggaboti, siloboti, rupoboti, aro dharmik. Jenot manche sobon degon, tenga, poisa, dhon, doulot, gari bari guibat, senotte sun duk mone gue. Jenot manche rongo rosot musi than, sante mone guere onitto hakkonya. Jenot manche suk peba juguri nijo jibonan loi sobon degon, sante mone guere onatta. Te roat theleyo ta monan dano katin, silo katin, aro dhyan guiba juguri monan musi thuro. Tai bosa erak, tute bo no jeron. Songsaran te duk mone gutton. Ekkua mela bo no gele roat bhut bosong korakon. Te sun kan no parero. Kiya? Karonan otte te mone guere norogot janattun bara bosong korani sunana gom. Norogo dukkan homba dangor. San sele setun bo no gele roa manuchchani bosong korani aro bonnangani sunana beggui gom. Ta bonnango korani loi sorgot no jebo aro norogot no jebo. Sorgo, norok, nirban biyakkani nijo mono bire. Si juguri bo no jei chirokumari uyan dan, sil, bhabona loi te jibonan kariye. Dhyan gotte gotte te margo phol orohot uyan nirban lab guye. Si melawa nangan otte Nirodha. Tabui, kutu ahi te? Tabui. No te go yung ki, kutu aisi? Abo ni da, kuno te. Sibule ki rua bakku ne, nirban hete. Aye ne. Nirban noi ro, te amane sorgo nibure sorgo. Kana kam sunu chene. Mi kongote nirbanot, ar tui sunote sorgot. Nirbanot kongote, mui nirode magong gai sibi guri. Kana kana sunggot. Dabor bera, dabor dia, tumi amane sikka no guriyo, punyo kamot monan bosong guri dile kam pan sa oi. Palle tumi ama kamani buji loi nan, tumi tugo punyo kam go oi na. Siyan no gune tumi hi hi guri thago rua. Goi Niroda, e bor bera lo e guptiya, bana rua bosong kamani buji thana kaka to sugon. Puri puri teng guptiya noi. Ene oi ja rua, teng gune ene. Talo pora hula sung sung ama punyo kamani bosong ubo. Jebo, jebo, ami. Wah, ayung kikke mela, dikire kai jaro more. Tugu no degon. Wah, kikke mela. Wah, tugu abba doya mai hono ko ya. Wah. Hei, Kukia. Hei, kora, kora. Oh, weh. Hi kora? Bohut din olo ro sugi no hete. Sugi no hele ro pono jua oi. E ki guribo nya, koi re. Ekko. Oh, mone hocche motun. Ki? Eminya pobat maj ek pua kone ek pua bre. Dibe aj po bana maj kone bana maj. Jerong. Ako ne ne ne. Sa, bakkan maj tui mo loge bre bana. Ai, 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 ai. Nang bakkan manuj. Oh, maj ora sugu. Oi, oi. Ki guribong ekku? Honni jebong? Oh. Ki? Ar sira koi ki baki? Ek menya nagol bagan age na. Ena to sugule ro beda giyat ulu guri re. Oh, gela boro mane na mutuni isung pitan. Oh, sara go. Ba samnu ba to bo. Oi, oi, oi. Kasi, degoi. Ek menya baganan pura sagoi mai sai goi na ji. Je, je, je. Bap re, sap, sap. Apa? Buba pui buya bunga. Buba. Dia kan. Dia koi. Ma, ma, o ma. Tukuri. Ro, mone mone mui tui togangotte. Acche ro ama kiyongo soingo pala. Hale tui ta mui siyong anani jonggo de. Sobore gui ja kiyongot. Soingan dina disa isa gui kiyongan kasidit. Dormo gora suninai bondona gui et busoi. Do. Payung gukia. Ki? Udin do ulo. Sutta no hette. Tuki sutta apa nama kamu? Ki bong kiri. Ekku ki guibong. Buji tulisana, honni sugo gele gomu bu. Mora kana sutta apa nama lagi? Sutta apa nama lagi? Ki go heba bechene. Ekku mura busong sugo hoi. Ekku sugo ibar ule kasa golo guru, sugo dorong. Iya, dago hai. Iya, kai hui go hai, sagop derone. Eka dui dai ani bang ya kua sagol la. Hana gan ni diwang hai re. Tiya ga to duniya buddhi kinu to imara batu. Hoi, bai, hoi. To ekku ki jerong kote. Kine. Accha, sai na. 15 maget. Sai ki go, sai ki guchong kine. Gele, bobo salani ana hoibo re. Accha. Dango dango se. Je, accha, sigun jaga iyani guinan lab nai. Thik ase, je, je. Sagol ko. Ajen guibong, dango dango to guibong. Do ahile yo jane usul oiba. Ken? Thik ase, thik ase. Accha. Honni jerong ekku. Ui, ama go hai ka go age re ba. Tatun biye sagol ko age. Kua go. Got kono notan. Dinor ule jumo jan do. Tottur kintu serokom brain age. Ei brain-or kamot age, thik age de. Jarong e. Je, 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 je. Jabong e. Je, je. Ibe na. Sigun ibe na ubo. Kono ubo, eh? Sigun hok anu be ar bule. Ada di dalam dia ubo, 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 ubo. Jigo, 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 jigo. Ubo. Kobal kempai harap aijje. Paniyo nai, solo nai, kicchu nai. Goto dongote kicchu nai. Iye pettor petpuet. Pettor hi ja hoiyo. Tai hi goje? Oh, mara buri ecche, buddhi ecche. Jang hale nirodi got, nirodi sang. Isor pang hina sanggoi. Pele oi, fat bui oi ne. Jang akon. Bah, pettor accha titi gyan phari jaro lage jal. Amo haska hiyunga accha. Irokom. Dada nai, accha phari loi. Bek tai duye. Niroda, mi to horok magong, tui manya bacche. Aja toma got sul suoga diyan i sonyani piyong. Aja toma sonyani mo kai. Kintu tui mo dagon nai. Aja toma sonyani aja i mo yonge. Pettor tiki gui. To hare baki yong abde. জন্ম, বোধিগাছাত বুদ্ধ তপিয়ে, কুশীনারা শালবনত উয়ে, বুদ্ধ মহাপরিনির্বাণ। মৃত্যুই করা দেনা, যেবে বনবিহার, আরো আজি বুদ্ধ পূর্ণিমা, নবলীনি জীবন। মুই ত্বে করা দিলুং, যেবং বনবিহার, আরো আজি বুদ্ধ পূর্ণিমা, নভুলিবং ই জীবন। মৃত্যুই করা দেনা। মুই ত্বে করা দিলুং। আগাই শ্মশান বেল, তারানি জুলি আগন, জুন ফলগে যেবং তুই মুই, একদিনা নির্বাণ। আগাই শ্মশান বেল, তারানি জুলি আগন, জুন ফলগে যেবং তুই মুই, একদিনা নির্বাণ। মৃত্যুই করা দেনা, যেবে বনবিহার, আরো আজি বুদ্ধ পূর্ণিমা, নবলীনি জীবন। মুই ত্বে করা দিলুং, যেবং বনবিহার, আরো আজি বুদ্ধ পূর্ণিমা, নভুলিবং ই জীবন। মৃত্যুই করা দেনা, যেবে বনবিহার, আরো আজি বুদ্ধ পূর্ণিমা, নবলীনি জীবন। মুই ত্বে করা দিলুং, যেবং বনবিহার, আরো আজি বুদ্ধ পূর্ণিমা, নভুলিবং ই জীবন। মৃত্যুই করা দেনা, যেবে বনবিহার, আরো আজি বুদ্ধ পূর্ণিমা, নবলীনি জীবন। মুই ত্বে করা দিলুং, যেবং বনবিহার, আরো আজি বুদ্ধ পূর্ণিমা, নভুলিবং ই জীবন। মৃত্যুই করা দেনা। মুই ত্বে করা দিলুং। মৃত্যুই করা দেনা। মুই ত্বে করা দিলুং। মৃত্যুই করা দেনা। মুই ত্বে করা দিলুং। Mor pachani, agi diba somoy no pelakke atte. Amba gom sono unon, pura bangi dilakke. O Borpeta ma. O Borpeta ma, pani ekkana haba sile. Do pani ha, je gom kamottun ajje tiro. Borpeda ma, boit kora age. De ki kube ko? Accha ro, sugo ma belo kichu no hilung ya. Tui agoche bana sugo mana talot. To hoboro kichu no raga. Indi to poba petto sule sule age. O ma, age bage no kube na tui? A Borpeda kuri? Gote ta roomot petto piyagi gui age de. De, de, de. Bhogoban, Borpeda tottu ki oye re? Birat guna petto gusi gusulotte. Accha, mui gari garai Bodona bujo hori jang. Borpeda ma, tui thak. O Baimala bujo. Baimala bujo. O Baimala bujo. Ora oche nei? Asibe konno asen bap bole bole dagette? Mui re Borpeda bappa ya. Borpeda bappa? A ki gua? Borpeda petto piye de, gona sa achunge. Gona sa achutte? A tui siyan akkoi no kube ne? De ai, ai, uchi, ai, ghor ai. Ai, ai, ai. De, boj, indi boj, indi boj. Te ki oye re, ki oi somossa, koisa, to somossa piya hora koisa. Borpeda petto piye de, gona sa achunge. O, gona sa achutte. Thik age, a se din de ai. Tenga jiya pujo 500 tenga, 500 tenga. Mui 500 tenga tole gona no sam. A dile din de 500 tenga. Thik age, hale, sira no goj. Kichu no bo to puaba. Mui ekkena gona sa ejong hale, luri ikko tugillong. Accha ma kangala ko sula je ya. Accha ma. Ibe ulore mo Baimala sange si luri ikko, ibe loi se din de. Baimala bujo. Baimala sange gona kua sugo sara. Kichu no re mo gona. Budi ana thik age to. Wah, dikkotte mor ki obosta? To puabaro sangadik dora, naringiya dora, ta pore gongar dora, buror dora, okkoge sai paccho aide perai duyon. Ekke to puaba juguri gom guebar saj, toile tottun ki gua puibo? Buro sugo kua kaba puibo. Pajmuccha sugo, sigun sugo le nubo. Pajmuccha sugo kua kabi di pebe. Naringiyat sagole kua, kala sagol. Thik age ro? O mari ma, edokke tenga poije kottu jugar gun? Te toi sikke ule, to puaba Borpeda pet piyan ekkebare clear no tebo, gom oi jebogoi. Jai hoi de, Barmar bam, songe songe kam. Iyan ulore ka hora, Baimala buddhi ja hora. E jabot Baimala buddhi. Je gona para siye, kuno kisiye koi no paibakke noi. Thik age? Te sigun komole guibe tui? Toma jumo huattu kala bot gukki ekko age. Senot ekko gad age. Ei senot dora oyere. Te settun asi ore goi te, jumottun asi ore goi, sigun suanot gacche. Gacche ne no gare? Gacche horai. Te senot duoye. Sirit gunya uchche, ta monan, puanan dueye. Siyae gonga dora ujere senot. Budiya jaga khan thedung go. Jaga? Aya, yan lo na ya. Boido da, oh, accha. Gom ubo ni? Oi, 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 gom ubo, gom ubo. Kuno sira nogoi. Thik moto judi tui dali basani di di palle, 100-te 100 gom ubo re tui, ebbe kuno sira nogoi. To puaba si dali basa denar songe songe dudduge biye bore. Sebe tengo pumi huny marin no basibo. Oi ni? Oi, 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 oi. Mui Bajmala boiddo jerokkani rugi sikitsa gujong, kuno jon ferot no jan. Bujile ro, bak 100-te 100 gom oye. Barmat bam, songe songe kam. Mui diya da, mui diya, mui diya, no. Accha, thik age, no, no. Oh, pelung accha to, ekko mai dilung. Ha, se sunibo accha. Gottona sibe boro lanin doi, rada kua kole ha huyure accha, toro moro hunya. Ikke manuj no pele ama pet sulibo ni. Ikke bul manuj agon de juri accha ama boiddogiri solette, onayase. Accha, ikke bul manchon nijuguri, ami rajar hala accha hette suye sandi je, mot borol loi, more bange, kua loi. Nah, jang. Iya, senot jenane borol anunggoi. Jang. Iya olode mot bajjocche bajjocche. Bole horok tenga kamangot. Siuk, montro siuk. O madu, tui lakpiyo gom oye, ar dibuyo toma sire ero. Ki jogor naki? Ekkan kora sunyotte na. Ki kora kona? Bor perattun bele pet piyadu oyera, kua sagol sugol agette. Boiddo siyano birat pabo ham. Pet piya ule ki kua sugo ki kaba pue naki? Ale ami bor pera bapore busebong, ero kane puan mulero te norogot jebo. Oi, oi, kalia jebong hala. Oi, thik age. Thik age. Dega ubo hala kalia. Kalia jeba loke dagi de. Accha, thik age. Mamu bor pera ba. To sire ekkan dorhar acchire ami. De ki guba koilo, mo to sobore dumu ja hoibo. Bole uni subo bole acchon. Kapanga mana ota kol paribatte juguri. A mamu, amiro sette tui pabo hula dinotun de lamuni jotte. Ki hule re? Ki guba sotte? A mamu, to pua petua piya. Buro jogora sugo kua sagol kaiba siyan kone kujera? A kiya na tumi tenga dibare? A kone huro Bajmala boiddo kujere ai. A Bhogoban, piyar jeno seno no senan, pabo kaman gota. Siyano norogot jeban. Kutun acho re? Me buso sire, ijo ek para yo no. Toro moto dumu, dumu da huyo. O bhai bonani, accha ami bekko punyoban, tobagi hobo ko? Karon accha ami Buddho sasona lagok pigi. Bhante gittun kiyongot dena dhormo gora suni pai, dhyan bhabona guri pai, punyo kam guri pai. Ar ami bekko bhogobal hobo ko? Karon ami sroddheyo Bono Bhante ye lagok pigi. To te amane kene ki gon, kene dhormo gon, kene punyo phol lab gon, siun bekkun hoi diye, amane gumotun jagiye. To accha, tai judi ami lagok penai, dhyan bhabona no gui, to ama jibonan bosongot jebo gode noi. Siyane ami accha ekkuno bhabona guribong, thik age? Bhabona gurile punyo phol margo lab guri pai, nirbanot jei paribong ami. To tumi bekkune bhabona suru go. Sukkani haro bekkune. Borpera bap, ar ki óiye ki mui sugu na. Borpera mai, ekhono jumotto uin somoy koi no pon, ekhono ki uriya? Kiya, ki uro? Borpera jumore kuwa sugo lager, ekhono teya poiya kuttun pebong ya. Borpera bap, te horokkong pabo hamot no jebat to tui ula gui jai. Tui horokkong kiyongot jebat, punyo ham guibat, tui to si pabo hamani loi thakte. Tui jikkiya, to poba hacche tano sikkiya. Bhogoban, hondugo punyo. To mui tira Bhagobano nangan ginile no manai. Gom korani kule raguri nan jai gure. Hemenda, o Hemenda, o Hemenda. Emma binya sapora kona lagate mui bono na de sek noi. Du, du, Hemenda. Borpera bap, emma sapora ki go acho te? To hire ekka dorkar achunge. Ai, bidi ai. Borpera bap, ki dorkare acho cha koisa. Hemenda, mui ekkan bipodot poiyonge to hire achunge ya. Ki ko, nye ko kuwaro laga ngotte ya. Alla te ba ki age, a kona. Mo poba Borpera piya poiye de. Ei dali diba duri kuwa sagol sugo lagette. Siyo jogore tenga kichu ula sa achunge. Te piya gurile kuwa sagol sugo, abi jabore te kone kuiye re? A kone kuro, a Bajmala budiye kuiye de ai. Agona bele uchi. Te nije pabo ham goet, manjire uje te pabo ham goet. Jibon sar balla, uri ago, iri aisa jai. Ki Jiru, dakuite nahi? Jore Bajmala buddore duri ano goi, te bele besi kuwa ham goet. Thik age Jiru, ami kuno je. Bujiye. O Bujiye. Gora gacche nai Bujiye. O Bujiye. Kansa basi unani ki uye rasta rok dagotte? Emenya dagotte to, emenya suri nibe duri. Emenya me dagotte. Emenya joko goi. Mo siri ero. Mui emenya siri jeru. Emenya mo siri ero. Joko goi emenya ero. Ayo, oma, ayo, oma do, ayo, ayo, mui lage, oma, ayo, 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 oma, ayo, mui lage, oma do, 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 oma, ayo, oma, mui lage, oma re ma, ayo, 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 oma, ayo, oma, ayo, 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 mui lage, oma, ayo, ayo, oma, mui lage, ayo, ayo, oma. De, boi, boi. Ayo, ayo. Tomane kuyonge dagi anibat. Tumi tare mai muranyo. O, emenda. Se sare me ki obosta guyon. Bana na gora manuj me ki gullakoi. Tumi tai ki go mayore? Tai kusoli gunan dakkire, nuai se ulua tai kam gotte. Hene gono parol koi kua dinan tai anire. Janu baru ye uje. De Bajmala Buddho dhormo sutto niko. Sutto ora kule 7 din, misa ora kule 7 din. Borpera tumre siya petiya je, sibla tai sugo kuwa sagol habai jete. Emenya da. To mosongo rati misa ora kun. Ami to jaga ragi to roa paralya. Buddhi oi bini ki bakkun bosong ni. Aro paccho angul jen song nai. Ama Buddho ni ko sikya. Pero juguri di kena misa ora kuwa pue. Eta paleba juguri amattun di kena misa ora no kulero noi. Ar ikkiya bul manjottun jodi ami tenga haminan hei no palle, tenga mai no hele, Ama pet basibo ni, ama petto aro pale no paiyo. Ibar oman me map goi de, ar mui kuno manjottun tenga mai no hen. Accha, bor bera bap ja ubar oiye, accha, map goi di. Buddho hoiyere, khoma magile khoma pai, ami ki. Tui jokhon khoma magot, khoma goi dilung. Oi, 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 minya da, ju, ju, ju. Ora ka kongote suni. Ama tui jekke me khoma goi dile, aki gua mui to kora no sunirung. Obossoi sunin. Buddhiye tui bohut pabo ham goijoj, ar no goi. Oi, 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 minya da. Ate mui bak pabo hamani sai din, punyo ham goin. Mui to koran manin. Tui jan hoiyoj siyan mo gomo juri hoiyoj te mui pabo hamani sai din. Buddho hoiyere jibonor ekdin hole ekdin munjang oba pore. Oi, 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 oi. Oi, oi, oi. Tui khamakhai munjang oi. Oi, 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 oi. Munjang ura tenga tale bek tenga ni. Oi, oi, oi. Munjang ule ai polat, debo hulot, dhoni hulot. Chokobori raja oi jebe goi. Oi, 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 oi. Oi, oi. De oi je chun ale baiya, buddhiye got badi aso goi. Tale minya mui jangoi. Minya da. Ja, ja. O didi, o dama, tui gora bacche ne? Kone, bayung kere ke tui ne? Ai emba binya sobore, kiyo juguri achitte? Di, Nirodama. Baganot phul purile, potta potti ason. Ero muakkana, ki kotte? Bange bange kona, mui sini no busong. Di, Nirodama, toile go bire ele, tugi gom oi. De sale ai, buji, bire je. Ki sotte kerekiya? O, di Nirodama. To goan do balukkan laba age. De boj sale. De do kerekiya bai. U duottun ajjo jere pani ha. Ate ki uju guri ajjite, ate kiyere pani he hai, ate buse nai ko. Di Nirodama. U Srabostir ruaba senot ekko birat dhoni manjo pua age. Si puaba nange gune game bakkane gom. Si puaba loge to jiba dile hub gom oi. E si game acchonge. Bayung kerekiya, si koran ro bujjong. Ita koi horok dhoni manjo pua, dhoni manuj sa elak. Toro Niroda sanga uban no sai. Gabu ulo si neng uban no sai. Tairo horok bujiyi. Busare busare muan suleye. Toro tatun ekkan kora. Te bele jibonor neng no lubo. Toire di Nirodama, mui to ekkan kong. To jibai tui laba goi busa. Te ikkiya laba pua, gune mane ikkiya gom pua ar no pebo. De hale, to mosongot mui tai tugi dagi sang, te ki koi. Sigun ma, o Sigun ma. Ma, ki dagotte? De, eno boj tui. Ki dagotte ama? Ji tuero horok hulung. Tue luga juguri horok sanga hobo aise. Toro tui raji no thaj. To kerekiya mamu ekkan laba hobo anye. Srabostir ruattun dhoni jone mane tue ekko pua mage. Tui tai lule suge thei paibe. Tui bua ule tue kone palero, amiro jibonan basi no thebong. Tui bua ule kene basibe? Baini bai koi ba. Mela baro bohut laba age. Ma, men dor no lageliyo. Tumi men duk sagorot jame diba sotte, jame no loinne duguri. Bua oinan, nek no loinan, punyo kam guri thele jibonan bohut laba obo. Ma, jogotot sa hobor. Srabok Buddho utponno oi giyonno, Ogro Srabok, Mahasrabok Buddho utponno oi giyonno. Kintu toro ami songsar dugottun mukti oi no pang. Ei mela baro doro moro dhormo porot puye re. Ma, tenga puisa dhon sompotti seno kono suk nei, suk thebe ei mono bidire. Monan jilokke bhabona gore, dan sil gore, sokke te suk pai re. Ma, tui me degidi paibe, kone nek loina suk peyon, kone yoro no pan suk. Aje suge suge pule yo bohut dugot agon ta, bidire bidire mono bidire, bohut duk than ta. Dangor supan olore margo phol nirban, orthat nobolokottor dhormo. Mamu, tumi thago, mui jangottun ekko moja hui guri ya. Thago hole. Abayung kerekia, dikken ni mo jiba gorani, te bele mui loi yo neng no lubo. Songsaranot bele bana duk. Tattun pone magere bana dan sil bhabona goi thebak. Sunnoi to. Nitto gasor tole boinan boi dhyan goi thai re. Bhogoban, sira gunai kul no pangot. Bua ule tai kone palebo. Di Niroda ma, thik age, to jibai abar buse sebere ai gongoi. Buse nai buse sa ki oi. Te enero korai age, nitto gaccho habile, ene gaccho bhangi pore. Buse sa ki oi. Thik age tole, di Niroda ma, thago ai tole. Mottun ura huibo, ekkan ghor ura huibo ro. Sa bhalo mondo sa, to jibai buse sa, me jani pare ai. Borphera da ghor agene nai? Dagi sare. O da Borphera, Borphera da ghor agette ne? Kure noyo degong. Agong go. Ju, ju. Ju, ju, ju. Ayo, bidire tui somosi. Ayo, bososi. Ki oiyo guri accho re tumi? Ada Borphera da bole hobo oye re, tui naki bole bure piye, sidu guri tobba naki bole sugo kua sagol paibar jogore tenga togar. Siyan suniyan ekkena acchi de ai. Toi da, da laba guna koi sare. Kottun oye si pet piyan, kene ulo? Bon, si kora no kuyo. Gom hora hule nije besar. Gorom badile bili besar. Da Borphera, dena kona, to pet piyan kene uye, ami suniba sitte. Si juguri to sibi acchi. Hare to jogore horok kua sugo sagol muriya. Horok to bajo pabbuyo. Tui siyan ekkena sinta gor na. De bon hala asol kora hong. Bohut din agoi mui sugo jeyan. Aa da Borpera, to piyannoré buro kuar sagol sugo kabi diba song no oi. Da tui ekkan kam gunnya. Kiyongot jenan Buddhotun khoma magito, Buddho tue khoma gudibo. Bhantenitun khoma magito, Bhanteni suanene henan to pet piyan uyera. Da Borpera, siyan guchan ule. Ite jiyan kuya si kaman guru. Kaya jeyan, kiyongot je Bhantetun Buddhotun ya khoma magito. Tarpore gom obo. Hari horok duk pebe. Bon, thik age. Mui kala kiyongot jem, kiyongot jem, Buddhotun khoma magim do. Da gom obo hala sikke ula. Je. Kala hamakai je. Bhante, gele barot mui suan sugo hiya pormotun pet piya oye, sibagi mui khoma sa paya kiyong. Bhante, Buddho honot abang bhante honot prarthona gorong. এইটো প্ৰাৰ্থনা কৰিব, চুৰি নকৰিবা আগতে। Ya, Bhante, suno gumi komo jan. চুৰি কৰিলে মহাপাপ হয় যে। Bhante. চুৰি নকৰিবা। আজি গম পাল হৈ যাক। Bhante. Ikke tui petta gom lage. Mone gom oye. Bohut din olo Niruda no degongotte. Danga kon. Niruda loi dega goi song. Achal jodi da Bopera tero, sugo jei pattung. Da Bopera yo gom ologoi. Ekku gai, mui onge gai gai. Kajo sugo jei ni. Kajo ekku sugo jei ni. Bhabi sang. Niruda gi siyot sugo jei ni. O ma, Niruda ni. Oh, Niruda, tuiyo ragocchi re. Tui agocche gai gai. Mui agonge mui toma konjagulo gaccheni suge ju, toma konjagulo ni suge ju. Mui to horok magong. Hoi no bonge kintu. আষাঢ় পূর্ণিমা আইসে আমালা বাক্যঙ, পুণ্য কাম যেবা। juguri dagongote. Ki juguri dagote. Siddhartho ma petot jonmo luye, grihotyag dhormo chokro guye, jomong riddhi degeye, Abhidhormo desona sorgot guye. Horan suni sittan mise, andattun jen pop pure, horok laba lagir mottun, kormo gora gonattun, ki juguri dagote. Kona tui me, Bisu Pachandukya, Vinyasa bore. Ashari Purnima aise, ama laba kyongo, punyo kamo jeba, si juguri dagongote. Ki juguri dagote. Ami begui bokobal, sayan arjo sotto sunipi, protitto somutpaniti dhormoan, margo phol nirban nobolokottoran. Mui je toile kiyongo, erok laba dhormo bina, mosto kamo jibonan no pele, kora jongot puno loite, ki juguri dagote. Kona tui me, Bisu Pachandukya, Vinyasa bore. Ashari Purnima aise, ama laba kyongo, punyo kamo jeba, si juguri dagongote. Ki juguri dagote. Ki juguri dagote. Ki juguri dagote. Oma. Amu iri ki. Ani lo aku gini. Niruda, mi mone hoi tomare bejal gongot. Mi kine gom oi giyongoi. Ate pap kam no gong, mi kine oi giyong. Buddhottun map siyongoi. Miyo tomar dokkoi bhabona guribar sangot. Oye gom oye ro, tui bhulan buji paiyos, abe ita mutte je somoi nai bocche. O be Niroda, Borpeda gun jatte ya? Da Borpeda? Da Borpeda? O da Borpeda. Sangote tui bhabona gua no aichoi. Ghum jase aichoi. Sari 7 duri itte huda bhabona gui no potton. Tui eno thenai kisu no obo, jagoi ja, tui ghot jagoi. Ghot jena ghum jagoi. Ja, jari ja. Oh iya, iya. Melaban digile besi monot puribo tomattun. Hukkun lab age melaban. Dakong. O di Niroda ma. O di Niroda ma. Hi beyung Kerekia, hi hobo? To juguri iya, rasa pua ko anilunge. Hi oi? Beyung Kerekia. Tui amba rasa pua ama go kene ani palle re? De sale aiso go durosi. Yo, suno. Tumi mo akoi akoi abbe kora no huyo. Ja samlebar mui samlem. Sekke eddur dugot guri nai iyano no pebo. De? Kerekia, hi kora hure? Oh. Ei, ama ama kora gotte ya ene. De do, ani ho. Ai ro ki duk gotte. Oh. Lo, lo, lo. Buddu otu na kiyo. Oh, do. Lo, lo, jami pelo. Te Kerekia, ate hi hobo ani te ko? Mo nangan Kerekia, me digile Kikka sa. Mui gonge gotogo ham, sisangan thigot poisa. Niroda ma, sira gua no huibo. Mui jun anyong, jun dhoni manjo pua. To jiba kora suni, puro bugui nisiba juguri, pusa go achonde dibe hina. Te baini ba kuri, tai ekku dagi sana. Sale mui tai dagong de. Niroda, sigun ma, Niroda, eno de tugu ai de. Niroda, mui ami hui agong ya. Te boj. Te ini sa imanuchani tue bosa achon de. Tui sugi oi paibe, kono sira gua no puibo, tango mancho bo oi paibe. Baini, sa, mo no pue ni no pue. Ma, mui to horokkoi mui bo no jen, polla toma ten to kua hong ta mui bo no jen, bo no jen, bo no jen. Ji bana tottun si korani, tui bua ule kone pale ro? Ma, dhormo sariye dhorme rokka gore, iyan oyere Bhogoban Buddho kora. Jone dhormo palan, siyonottun sira gua no pue. Mui toma thengot duiyan ju gongot, mamu da, tumi bekkune me map guijo, mui sigun mue dangor gora gongotto duguri. To tomane no kule yo kua pet muttun. To ikuno tumi suno, mui kiyo bagi bo no jen. Mui bo no jen, mui pan, to bo je no pan. Ei songsar jalot duge duge mui basi thei no pan ikka gunai. Songsar jalot jone puyon sun bana duk paron na, seno sukkan guri, tui nije yoro songsar got, to tui bo siyan gom age na hobor pebe. Suk suk kua jai de, tar pore seno bohut duk age hiro hire. Monot ade bohut duk thai. Jibonor bana songsaro duk, bana piya owa pue, bua owa pue, mua pue, kana pue, pua sa duk, nege bue duk, pua mai duk, jala seno sukkan guri. Melaba dhormo korani giye. Mulle me soga salon nisibakkoi, sokkona mo attiyo sojonani yo me nisibak giniba. Tidina 300 sui loi kabile yo i dukkan muttun suk monagun. To songsar jalot no basin. June i songsarot jan jiyon sune jonmo loa puye, piya duibo, mua puibo. Sogora bad dong. Mui oro jonom jonome bohut duk piyong. Debomani logot, posu pait kulot, norok pret osur kulot bohut duk piyong. Erok duk pana poreo ar kiya no agui songsar jalot jan dena. Mamu da, tumi me abaro map guijo, mui toma koran rage no pallung. Mui sara jibon na dhormo kormo gui theba sang, kintu mui to buje no pang. Niroda ma, Tui do gom guri bor kobal. To jiba gom guri punyoban. Parane gabire sona thaire accha maj pelunge. Jara dhormo punyo gon, songho loi than, ta ikka laba laba korani koi pon. Ikka laba laba kora koniyo koi no pon. O ji Niroda, mui ekkene bujjong, andattun jikke po pure, tui amane sikke gu sukkani bhuli jiyoj. O ji, mui tue songsaro jalot jan dibar no koi. Ma, mui tue ashirbad jongor, tui jen Buddho sasono dhormo kormo gunan orohot guri paitte. Baini Niroda, amaneyo tui maf guri dit. Mui tue ar no jalem, ar tue bosa nuin. Abbe muiyo tue ashirbad jongor, to mono asha puron gurine tuiyo suge santi thei paitte. Amaneyo maf guri dit. Niroda bor no jebo. Ki juguri? Te mone goere songsaran dugo buri. Nego duk, pua duk, si badeyo jonmo dukkho, jora dukkho, bedi dukkho, moron dukkho, suk, priyo biyog, jan peba sai, sun no pai. Mure mare, i gyan ulo dugo buri. Niroda mone goere, prottidina 300an sui loi kaban hele to suk age. Aro mone goere songsarot jam dena mani dukkani tangana. Ettuk ayu penan peyo, jodi ami mone goi, ami dhango ayu peyi, toile san bhul kora. Norok kulot, posu paiso kulot, preto kulot, osur kulot, jonmiyan jonmi, horok duk peyi, san hobo no pei. Suk suk koa jai re, san suk noi. Ama ayuttun beggoi Raja Mandata ayuan dhango elo. To te suk no pai. Ki juguri? Chokroborti Raja Mandata te en raja elo, Tabotingso sorgot te sason guye. Te senot 36 jon Debendro 129 koti 60 lokkho bosor ayu penan peyo to tatun kamo trishna il no moe. Dibbo suk peyan peyo il no mui te muye. Te en raja elo, akasottun te sattan rotno name patton. Si rajaba kamo sukkan il seggu no pei muye. Nirodhatun progga jonmiye. Te mone goere nijo giya bire gu, muro pani, mak, segun, lo, put, ikiya 32an kasara jinit age. Kasara dolaloi giyani manche suk no degon. Ogyaniye senot san suk degonne. Si juguri Niroda bo no jebo. Horok kolpo gujji, horok norogo duk piyi, horok goru, sagol, kua oyan kaban hiyi, siyan hobo no pei. Horok jonomot songsar gotte solat, negottun, jittun, puattun, goban hiyi, a man hiyi. Accha, i agatte mane jonoman penan pe ekkunu judi dhyan guyan orohot oi no pong, tolle Gyani mancheme bosong kubak. Buddho sasonan penan peyo amot tole thuana dukya ubo. Nah, ekkuno mui dhyanot musi then. Dhyan bade margo phol nirban nobolokottor dhormoan lagot no pen. Bana chari sotipottan gora dukya bhabona gulle hamakkai mui orohot oi pain. Kaye kayanudorson, bedona bedonanudorsson, chitte chittanudorson, dhorme dhormanudorson loi dhyan gulle hamakkai mui i jonomot orohot oi pain. Bhogoban Buddho hoyere ettuk sukkan pele dinai jilokke dango sukkan dega jai, silokke gyani manche ettuk sukkan pele dango sukkan lon. Muiyo Bhogoban Buddho gorani biswas jang. Muiyo i hakkonya sukkan pele diyan dango sukkan pebar juguri monan usen. Dango sukkanotte potitto somutpat nitiyan. Ulle ulle busiyan busi nirban sukkan pana. Avijjā paccayā saṅkhārā, saṅkhārapaccayā viññāṇaṃ, viññāṇapaccayā nāmarūpaṃ, nāmarūpapaccayā saḷāyatanaṃ, saḷāyatanapaccayā phasso, phassapaccayā vedanā, vedanāpaccayā taṇhā, taṇhāpaccayā upādānaṃ, upādānapaccayā bhavo, bhavapaccayā jāti, jātipaccayā jarāmaraṇaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsā sambhavanti. Evametassa kevalassa dukkhakhandhassa samudayo hoti. Avijjā yadeva asesavirāganirodhā saṅkhāranirodho, saṅkhāranirodhā viññāṇanirodho, viññāṇanirodhā nāmarūpanirodho, Bhikkhave.